Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Okay, let us welcome everyone, bazalwane. Semukele wonke ke lokhona. Amen. We also welcome Make Khoza. Semukele ke namake Khoza. Amen. Amen. Just look at your neighbor and say welcome. Buka makhelwane ke ukuthi ke siyawemukela. Amen. Amen. Hallelujah. Let us go to the book of 1 Corinthians chapter 12. Silencwadini kubaseKorinte bekuqala sehluko se-12. Hallelujah. Amen. 1 Corinthians chapter 12. Hallelujah. Can someone who read for us have a mic? Losunzelako ke abe Amen. ne-microphone. Hallelujah. Amen. And who has got a vernacular? Amen. Lonesiswati. Is that you, Maresho? Yeah. So read for us verse 1. Naso. Haleluya. Amen. Kepha macondzana netiphiwo tamoya bazalwane angithandi ukuthi ningati lutho ngato. Niyati ukuthi nisengakholwa. Cala futhi. Niyati? Niyati ukuthi nisengakakholwa nekudukiselwa etithixweni. Yima mali. Nisengaka. Leswatini sifuna kubaleka. Nisengakakholwa. Niyati ukuthi nisengakakholwa nekudukiselwa etithixweni letitimungulu. I think lithi nedukiselo. Phinda futhi manje. Niyati ukuthi nisengakakholwa nedukiselwa etithixweni. Nedukiselo. Nedukise. Hallelujah. Amen. Sindazalwa. Niyati ukuthi nisengakakholwa nedukiselwa etithixweni letatitimungulu. Ngakho ke ngithatha ukuthi nati ukuthi kude umuntu lokhuluma ngamoya waNkulunkulu longathi Jesu akaqalekiswe futhi kude umuntu longathi Jesu uyinkosi ngaphandle kwemuntu lonamoya longcwele. Amen. Thank you, Mama. Hallelujah. Amen. Before we can preach, Nxumalo, just kill the gain a bit. Just a little bit, then we preach. Amen. Because we're using the same frequency. Okay, good. Hallelujah. Hallelujah. I want us to talk about the gifts of the Spirit. Ngifuna sikhulume ke ngetipho tamoya longcwele. Amen. Amen. The subject of the gifts of the Spirit Lendzaba yaletipho ngetamoya is a very important subject yindzaba lemcoka kakhulu. that a believer must know Le umzalwane kumele ayati when you are born again. la nawutelwe kabusha. Here is the order. Ihleleke kanjena. After you have received Jesus as your Lord and Savior, Emva kuba umukele Jesu njengenkosi nemsindisi you must kumele receive water baptism. uthi umuke uthole umbhabhatiso wemanti. Hear the order. Lalela ke lolu hlelo. After Emva you kwekuba have ke believed in the Lord Jesus Christ, sowukholiwe kuJesu after Kristu you have prayed the sinner's prayer, emva kwesowuvumile umthandazo ke Amen. wesono In front of the church. embikweni bandla that you are receiving Jesus ekuthenini niyamemukela nje as your Lord and Savior, njengenkosi the nemsindisi. next thing that you need to receive Lokulandzelako ke is water baptism. uthi kumele uthole umbhabhatiso wemanti. So that is why I said on Sunday Yiko ke ngisite ngesonto that if you are fellowshipping with us, ukuthi nawuhlanganyela nathi amen, and you are not yet a member, futhi ke usesengakabi nelunga you are not yet a member of the church. usengakabi ilunga laleli bandla. Hallelujah. Amen. You need to see me. Kumele ke ungibone Hallelujah. So that we talk about you becoming a member. ukuze sikhulume ke ngendzaba yokuthi wena ube ilunga So that I can have the authority to baptize you in water. ukuze ke ngikhone kuba nemagunya ukuthi ngikubhabhadise Because some of you ngoba labanye benu were baptized before you were born again. nabhabhadiswa ningakatalwa kabusha You were baptized before you knew the truth. nabhabhadiswa nisesengakaladi iqiniso. Now that you know the truth, Nyalo ke ngisisweladi you iqiniso need the right baptism. kumele ke uthole umbhabhadiso longiwo. Amen. Amen. After you have done that, Emva kuba ke sokwenzile you lokho need to be baptized in the Holy Spirit. kumele ke bese ubhabhadiswa ngumoya longcwele. Hallelujah. Amen. You need to receive the Holy Spirit. Kumele ke umukele moya longcwele. When you receive the Holy Spirit, Uma umukela moya in longcwele most cases, esikhathini what esiningi happens lokwenzakalako is that you begin to speak in tongues ukuthi ke ucala ukhulume ngetilimi and prophesy. futhi ke uprofeta. Hallelujah. Amen. Why do you begin to speak in tongues? Yini ke bese ucala ukhuluma Because tongues ngoba tilimi Help you to build your spirit. tikusita ukuthi wakho umuntu wakho They akamoya help you to charge. charge your spirit. Tikusita ke ukuthi uvuselele lo Just like when you are charging your phone. Njengakuba ke uchargisa. So how do we charge our spirit? Siwuvusetelela We charge it by praying Siwuvusetelela in ngekuthandaza tongues. ngetilimi. So if you are here Uma ulana and you are not yet praying in tongues, wena kusengakaqali ikhuluma I ngetilimi. want to raise your hunger. Ngifuna ke kuvusa le ndlala. I want you to be hungry Ngifuna ke ulambele for receiving or for the Holy Spirit ulambele ke kuthola moya ongcwele so that you can pray in tongues. ukuze ke utokhona khuluma ngetilimi. Now, in this church, La kuleli bandla we don't teach people tongues. asibafundzisi abantu We tilimi. don't even coach people on how to speak in tongues. Asibaceceshi nesibete nje We ukuthi bakhuluma ngetilimi. Siyakholwa But the speaking of tongues ukuthi lokukhuluma ngetilimi is a work of the Holy Spirit. umsebenzi wamoya ongcwele. It's something that happens Yintfo leyentakalayo when we pray for you lana to sikuthandazela receive the Holy Spirit. ukuthi umukele moya ongcwele. Now, why are tongues important? Yini tilimi tibe mcoka? Tongues are important Tilimi timcoka ke because they activate the gift ngoba tivusa letipho and they also impart the gift. futhi ke tenta ukuthi uthole letipho. Are you hearing what I'm saying? Amen. Hallelujah. Hallelujah. So, say maybe you have a gift of prophecy. Asesithi unesipho When sekuprofetha. you pray in tongues, Uma uthandaza ngetilimi your gift operates better. lesipho sakho sisebenza kangcono. Say you have a gift as a worshiper, you are a worshiper. Unesipho sekudumisa. When you pray in tongues, Uma uthandaza your worship ministry le nkonzo yakho becomes yokudumisa more effective. iba nemandla kakhulu Because when you come here, ngoba mawuta you la don't just sing songs. awuhlabeli nje I've always told you bengisolo that ngintshela this is not about singing songs, kuthi akusinge kuhlabela it's about connecting kodwa to the kungekuxhumana heart of God. nenhlitiyo So when you speak in tongues, uma ukhuluma it ngetilimi helps you kuyakusita to ke connect easily ukuthi uxhumane and to kalula help the church to connect. ukuthi usite ibandla ukuthi lixhumane So if you are a worshiper uma and you are ungulodumisayo filled with the Holy Spirit ukuthi ugcwele ngamoya and you speak in tongues, ukuthi ukhuluma what ngetilimi happens when you come here? kwentakala You start praying in tongues. uqala ke You ukhuluma start ngetilimi yandalabasotoriababahandorobosaya. You start saying, Bazalwane, let us pray. uthi bazalwane When you do that, mawukwenta ke lokho your spirit lo moya and the wakho spirits of the people nemoya yabantu begin to laba open up. iyaqala And then ivuleke the Holy Spirit begins to release songs. bese moya ongcwele ukhulula You ingoma. begin to sing the right songs uqale uhlabele ingoma that are coming from the Spirit of God. letiqhamuka kumoya And then ongcwele there is a move of God. bese ke sekuba nekuhamba Oh, are you hearing what I'm saying? Niyakuva le Amen. Let's say you are a preacher. Asesithi ungumshumayeli. How does praying in tongues help you? Kukhuluma ngetilimi kukusita It njani? helps you Kukusita because ke before you preach, ngoba you ungakashumayeli spend hours uchitha isikhathi praying in tongues. uthandaza ngetilimi Praying in tongues. uthandaza Praying in ngetilimi tongues. uthandaza Let me give you an example. Asenginibekisele We had a revival here besinemvuselelo la and we had to close it kwadzinga ukuthi because siyivale I fell sick. ngoba ngabe sengiyagula. Hallelujah. Amen. And me falling sick Mina ke ngosigule disturbed my prayer routine. kwabe sekuphazamisa ihlelo lami lokuthandaza. Hallelujah. Amen. I was praying so much Bengithandaza kakhulu and I started to pray little. futhi ke ngabe sengithandaza kancane. Hallelujah. Angimazi umuma lo wayathanda khuluma ngathi khuluma into eyenzeka nga 2000 2002 kanti khuluma into eyenzeka last week. Hallelujah. Amen. Glory to God. Amen. Hallelujah. Amen. I started to pray little. Ngibe sengicala ngithandaza kancane. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. And that affected the growth of the church. Lokho ke walimata ukukhula I kwelibandla. was aware of that. Lokho ngunakile. Hallelujah. Amen. Thank you for what you quote. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Glory to God. Amen. But as I was coming back to prayer, Ngisabuya the emthandazweni. enemy was busy working the church. Sathane bekasolo asebenta libandla. Amen. Amen. On Wednesday, Ngalesithathu ke I think we were four. ngathi besibane. Glory to God. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Simply because I fell sick Ngekuthi nje mina ngikhulile and I didn't spend enough time praying in tongues. akakhona ukuchitha isikhathi esenele ngithandaza Hallelujah. But ngetilimi. from yesterday, Kodwa kusukela itolo I started praying in tongues. ngiqalile ke ngakhuluma I ngetilimi. prayed in tongues. Ngakhuluma ngetilimi. Prayed in tongues. Ngakhuluma I ngetilimi. came here yesterday, Ngeda lana itolo. spoke in tongues. Ngakhuluma ngetilimi. Hallelujah. Woke up in the morning. Vuke ke ekuseni Today, namuhla spoke in tongues. ngakhuluma ngetilimi. Hallelujah. I spoke in tongues for hours. Ngakhuluma ngetilimi emahora. Took a break at 12:30. Ngathatha ke Took a bath. ngathatha ngihamba ugeza. Hallelujah. Amen. Then after that, ironed my clothes and came here. Emva kwaloko ayina timahla tami ngaphindze ngabuya. Hallelujah. As it was quiet here, Kusesebinzini I was praying in tongues. mina bengithandaza ngetilimi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. What does praying in tongues do? Kuthandaza ngetilimi It kwendaba. works the realm of the spirit. Kusebenta lelive lakamoya. It ripens the realm of the spirit. Kuleta livuthwe kahle lelive When you lakamoya. pray in tongues too much, Uma uthandaza ngetilimi there are people who kakhulu. just come to church. They don't even know how they came. came. Kunebantu labeta lasondweni bangathi It sibeke is njalo. because I was praying in tongues. Kulothi bengithandaza As I was praying in tongues, ngisathandaza I am ngetilimi. bringing back the attendance. Ngiletha mina futhi ke lokuta kwebandla. Are you hearing what I'm saying? Amen. Same applies with preaching. Kufanana ke nekushumayela. As you pray in tongues, Usathandaza ngetilimi. tongues Tilimi begin ke to release revelation. tiletha You tambulo. start to receive new information. Uqala kuthole lwati You start to lolusha. receive new things. Uthole tintfo And letintsha. also tongues, Futhi ke they tilimi unlock the gift. tikhulula The lesipho. gifts begin to operate. Lesipho bese siyacala Are you siyasebenza. hearing me? The gifts of the Spirit Letipho tamoya cannot longcwele operate ngeke sisebenze unless you are speaking in tongues. ngaphandle ukhulume Are you ngetilimi. hearing what I'm saying? Ngiyakuva lekusho. Even if you do have the gift, Nokunato they don't letipho operate in their full potential kodwa atisebenzi if you are not a tongue talker. Nangapha That is why you have to pray ngiko kumele and say, Lord, uthandaze fill me with the Holy Spirit uthi Nkosi ngigcwalise so that I ngamoya can operate in the gift. ukuze ngisebenze kuletipho. All of you can prophesy here. Lonke la ningaprofetha. All of you can operate in healing. Nonke ningasebenza All of you can do big things. Nonke ningenta tintfo What is letinkulu. hindering you Lokukuvimbako is that you are not speaking in tongues. lokhu sawukhuluma That ngetilimi. is why, Ngiko ke if we can say we are praying, nasingathi let's siyathandaza say we are praying for an hour sithi nje sithandaza lihora on Sunday ngelisonto from 10 to 11. kusukela ku-10 kuya What's ku-11 going to happen? utawenta You're going kanjani to pray for 5 minutes, utawukhuleka 5 Or less. noma then you're going to start looking around. bese ucala ubuka You will labantu start getting bored. bese You'll be uyabhoreka like, I don't finish. When is he finishing? utawuthi umfundisi ukucetha nini Why is Mumalo he keeps on going? Nxumalo yena lo That is waqhubeka why you see me coming forward ngiko ungibona and mntangeni giving you prayer points. ngikunikete amaphuzu Hallelujah. And say, now let's pray for this. ngithi asithandazele It's because if you were filled with the Holy Spirit, ukuthi nawugcwele ngamoya I would just pray. ngitawuthandaza nje Hallelujah. Amen. And all of you would just pray. nonke ke I wouldn't have to stop ngeke and say, let's pray for this. ngithi asithandazele Me stopping and saying, let's pray for this. ukuthi ngime ngithi I'm helping you ngiyakusiza because I don't want you to sit down and not pray. ngoba angifuni uhlale I phansi don't want you to end up playing with your WhatsApp angifuni bese udlala and nga-WhatsApp not praying. You getting what I'm saying? bese awusathandaza That is why the ministry of the Holy Spirit ngiko nenkonzo yamoya is very, very important imcoka kakhulu because it unlocks ngoba ikhulula your potential. lamakhono It akho unlocks the gifts of God ikhulula lesipho that are saNkulunkulu inside of you. esilangekhathi Are you hearing what I'm saying? ngiyakuva You need to be filled with the Holy Spirit. ukugcwele ngamoya Now, ongcwele Paul, where we have read, Pawula la sifunze he says khona concerning spiritual gifts. uthi mayelana netipho takamoya Glory to God. He Hallelujah. says, brethren, uthi I bazalwane don't want you to be ignorant. angifuni nibe bantu He abangazi says, because uthi ngoba ke before you were believers, nisengakabi oh, bazalwane hallelujah, haleluya you used to go to people naniya kubantu who are gifted. And some labanetipho of them, they told you labanye benu that they bebatshela were servants of God. ukuthi bathi incebo But they were not servants of God. bebangasithi They were just gifted people. bekubantu So he's labaphiwe saying concerning gifts, uthi mayelana it's netipho important kumcoka that you get taught ukuthi nifundziswe about how gifts operate ngekuthi tipho zisebenza in the njani church of God. ebandleni Now that you are born again. ngokuthi sentelwe Because if we don't teach you about gifts, ngoba masinganifundisi ah, hallelujah, you will be dribbled by people out there. nitawudlalwa abantu You will be confused because you will see somebody ngoba ndawubona causing people to fall down, ente abantu someone prophesying, lapho lomunye someone prophet doing big things, lomunye ente tintfo and you will think he is a man of God cabanga ukuthi inceke because you are not taught about the gifts. ngoba ningafundziswa Are you hearing what I'm saying? Do hallelujah you know that there are believers siyadini ukuthi who don't kunebazalwane think labangacabangi it's wrong to go to a witch doctor? akusikahle ketinyangeni Are you hearing what I'm saying? Because they think it's a gift from God. ngoba bacansi isipho They think it's lesivela God working bacansi uNkulunkulu because they are not osebenzayo taught correctly. ngoba bangafundziseki That is kahle why when we tell you, ngiko nasinitshela don't ke go to that prophet. ungayi kuloya That mprofethi prophet is not a man of God. lo mprofethi akusiyinceke You yaNkulunkulu won't listen to me. ngeke Are you ungilalele hearing what I'm saying? Oh, haleluya hallelujah. Amen. There is a prophet these days kunemprofethi who is kulapha very hot. loshisako Oh, impela hallelujah. haleluya Hey, ufike nespade blind, blind. Amen. Oh, haleluya hallelujah. Amen. And he is steaming people. ufuthisa He's abantu doing all sorts of things. wenta tonke When we tintfo tell you uma that's sikutshela not a man of God, ukuthi akusiyinceke you will say the pastor is jealous, right? utawuthi umfundisi unemoya Yeah, and rightfully so. I understand you. ngiyakuconza lokho You understand what I'm saying? Amen. That is why it's very important yiko ke that we kumcoka must teach you ukuthi kumele about sinifundise these gifts Mayelana naleti according to how the Holy Spirit works, ngekwendlela Moya so that you understand them, Kuze so ucondze that when you see somebody uzothi uma ubona umuntu operating in power, asebenza when emandleni you see somebody uma ubona umuntu operating in gifts, asebenza you will know utawazi this is not of God. ukuthi akusikwa uNkulunkulu lokho. Amen. You will know Utawathi a gift of God sipho saNkulunkulu operates like this. sisebenza kanje. Let me say this, Bazalwane. Asengisho naku ke Being gifted kuba ngilophiwe is not a compliment from God. Akusiyo into levela nje kuNkulunkulu ukuthi nje Being gifted kuba ngilophiwe is not an approval from God. Akusiko ukuthi nje uphasiswa uNkulunkulu. It doesn't mean that God is saying you are his servant. Akusho ukuthi uNkulunkulu uthi usebenzisa. Because that's the mistake we make. Ngoba ngile We confuse gifted people sididanisa abantu labaphiwe for people that have the gift of the Holy Spirit. Ngebantu labaphiwe sipho samoya ongcwele. So here he's saying uthi ke la there are something we call spiritual gifts. Kunalawo lesithi ke tipho takamoya. Right? Amen. Then we have got what we call gifts of the Holy Spirit. Bese sithi kunetipho tamoya longcwele. You see the difference? Ngiyabona mehluko. There are gifts Kunetipho that we call spiritual gifts. Lekuthiwa tipho takamoya. Amen. Can I have two young people? Two. Thole abantu Lapha emuva. abancane nje Come quickly, run. Amen. Come. Hallelujah. Two young people. Rush, bantu bam. I want to make an example. Hallelujah. You stand here and you stand here. Right. Stand here, stand here. Nibukele awuzweke. Amen. Nibe masoja. Now, I want to show you something. Khona ngifuna ukukhombisa kona. Let us say this one has got a spiritual gift. Asesithi lona ke unesipho ke sakamoya. And this one has got a gift of the Holy Spirit. Lona ke unasipho samoya longcwele. What's the difference? Yini ke lo mehluko? Here is the difference. Nangu lo mehluko. When we say this one has a spiritual gift, Masithi lona unesipho sakamoya. we mean the gift belongs to her. Sisho ukuthi lesipho ngesakhe. She is gifted. Uphiwe nje. Some of them, they grew up gifted. Labanye babo bakhule ba. Do you know that there are people in our homes Uyathi ukuthi kunebantu who emakhaya grew up seeing visions, labakhula babona imibono, who grew up dreaming dreams? Labakhula baphuphe emaphupho. Spiritual gifts. Sipho ke sakamoya. Are you getting this? Nakuthola. There are people Kunebantu because of the bloodline ngenxa yalengadi who can heal the sick. Labangaphilisa Some of them, labagulayo. they don't know this. Labanye But abakwazi. if they can pray for you, Kodwa nangakuthandaza something is going to happen. kunento letawena. But when we say someone has got a gift of the Holy Spirit, Kodwa masithi umuntu unesipho samoya we mean sisho ukuthi she is not gifted. Umuntu akaphiwa yena. The gift belongs to the Holy Spirit. Kodwa lesipho samoya longcwele. Okay, you can sit down, my children. I think I've made my point. Hallelujah. Do you see the difference? Niyawubona ke lo mehluko. The other person Lo lomunye ke is gifted. uphiwe. And let me show you how. Asengikukhombise ukuthi kanjani. If I am gifted, Nangabe ngiphiwe mina I can sleep with someone this morning ngingalala nemuntu namhla ekuseni and come here ngiphinde ngibuye and speak fire ngikhulume ngithi umlilo. Hallelujah. and things will happen. Tintfo ke tenteke. I am gifted. Ngingumuntu ke lophiwe ke lapho. There is a man of God in Swaziland. Kunenceku yaNkulunkulu la kaNgwane. Out of respect for him, I'm not going to mention him. Ngekumhlonipha ngeke ngisho ukuthi ngibani. Hallelujah. Amen. I was discussing with somebody, Bengikhuluma nje nalomunye and they were asking me, bebangibuta ke why is it that when he fell into sin, kwentiwa yini ukuthi lesikhathi yena awa esonweni he didn't operate in the gift again? Akaphinzanga wasebenta kulesi. And I said to him, ngathi ke kuye it is because kuloko ukuthi ke that man lenceku is a true man of God. Inceku yaNkulunkulu baba. That's the reason. Kulesizathu ke leso. If you see somebody Nawubona umuntu raising the dead, avusa labafile, healing the sick, aphilisa doing big things, enta tintfo then letikhulu after they impregnate someone, emva kokuthi ke amithise umuntu uthini everything stops. Yonke into besiyema That person loyo muntu loyo is a man of God inceku yaNkulunkulu who just fell. Lo bese uyawa. But if you see somebody Kodwa nawubona umuntu doing all sorts of amanyala enta konke lokungcolile and still doing big things kodwa achubeke ente tintfo letinkulu and still TB Joshuaing everyone, ente konke nje that's not a man of God. But akusasiyi inceku yaNkulunkulu ke lo. Come on now. Hallelujah. If ungakushela bengasiphuma lana ukuthi hey Thobani, ne? Amen. Ubathi hayi umfundisi kanti umsebentane ngithi come on baby. Ne? Hallelujah. Bese on Sunday, Hallelujah. I'm like fire and you all fall down. Amen. Then kumele wazi ukuthi akusinto kaNkulunkulu leya ngeyami. Uyawubona umehluko na? Into yaNkulunkulu iyakhwensa. Kwasho baba mlomdala kweJericho wathi ungayiqunuli itokushiya mntwanami. Haleluya. Into yaNkulunkulu iyakhwensa. Mayithi lento yaNkulunkulu ayimfuni makhwaphela ayimfuni mbamba. Mayithi lento yaNkulunkulu akuhlalwa akulalwana ningakashadi iqinisile. Into yaNkulunkulu iyashiya khwensa. Nayithi lento yaNkulunkulu shiya kuyashiywa otherwise uyobathe uyahlabela nabathi ibuke into yaNkulunkulu. Mara yakho uvela uyipraise ethi vuvumu. Angeyakho. Sinabantu abaphiwe bazalwane. Maye nini inkinga yenu niconfuse abantu abaphiwe. Mfundisi ophiwe angahamba esangomeni ayoguqa ealtareni lobumnyama. Abuye lana nikhale nonke etinyembeti nithi ah, lo baba ah mina ngazi ukuthi labanye belendlela ekuthule khona. Anti sakho lesipho. Indzaba ilekutheni lesipho sakabani? Sakho. Uthi Paula kumele nitati letintfo ngoba niyotrutshulwa abantu labaphiwe. Yeah. Niyotrutshulwa abantu labaphiwe. Nceku lephiwe make khoza uyiva noma ikhuluma ithi can I prophesy? Iphiwe injani? Ithi can angenze njani? Thina labanye asazi nokuthi singakusho njani lokho ngoba silinze yena ukuthi kukhulume. Ngeke nje mina ngithi can I prophesy angakasho lutho. Ngalokuthi mina prophetic yami operate ngokuthi ukhulumile na. Mara kunabantu abaphiwe. Ungafika kuye make sithole nyalo. Athi ksh ayivuse lento. Athi shanda rabasaya. Emva kwaloko athi makaceda athi make ngibona ashaye ngqo. Yeah. Mina ngikholwa ukuthi ngikuthandazele make sithole mangiceda ngithi hawu maka kunalutho. Uke wenza nangimake la athi ngimthandazele makuhambe. Amen. I'm sure ukuthi mhlawumbe bekafisile ukuthi ngisho something. Ngakhuleka ngama advisor emva kwaloko angizange ngimprofet. You know why maka? Bekangashongo lutho kulo. Noma ngifisa ukuprofet mara kunalutho. Noma ngifisa but there's nothing I can give you because uNkulunkulu uthulile akasho lutho. So yini kumehluko bazalwane ngetipho takamoya netipho tamoya? That the difference ukuthi takamoya takho we can switch them on and off the way you like. Mara tamoya loyingcwele nguye lonika abantu tipho ngendlela latsandza ngayo and abanikele kokuthi wakhala ibandla akuglorifywa wena ke la. Yeah. Akuglorifywa wena. Ngiyangizwa bazalwane. Hallelujah. Besixoxa ngenye ingcebo sinanqumalo ngithi kunqumalo iphiwe lengcebo ungayi ngayo. Ngitshela nqumalo. Ngithi mina that man is gifted. Ungayi ngaye unjani? Ugifted. Yeah, baba umngane wami Bobo buthi makayichaza athi kukupuluta. Ne athi uyabakupuluta. Uyakwathi lokupulutana. Angakhipha tonke tindzaba tibeke la. Ngalothi unjani u phiwe. And akusi wrong uphiwa ningangivanga abazalwane ne. Lithi iBhayibheli ama spiritual gifts ne. That's a good thing. It's not a bad thing. And kumele ukuthi usasati sipho sakho. Mara there is a difference between a spiritual gift and the gift of the Holy Spirit. Na ungeza la nsindisweni, kufanele ngizwe kahle. Ungeza la nsindisweni uphiwe ne? Uqhubeke phinde uoperate. Kanti uoperate ngenye isource. Ungathi ula kuKristu uoperate ngomoya wamanzawo ungathi. Simangale thina babese nabo labafundisi bayajaka kugqoba bakurelease yophatha lakho libandla. Mase thina siyakuvakashela thina siyakosithola sona siguqo. Siguqo sibuyaphi ngokuthi awuzange ube delivered bowuphiwe. But i-deliverance awuzange uyithole. Now because you were gifted, mara i-deliverance awuzange uyithole bese uyasicaka izinto ozenzayo. Mara niyangizwa makholwa na? Kanti nithi nabo back to the sender babuyaphi? Ngalokho abo back to the sender babuya from ukuthi siphiwe. We are gifted. Khona umuntu lana longemala la athi ngithi back to the sender kufa umthakathi manje. Mara umbuzo ukuthi into yaNkulunkulu na ukuthi akafe lokuthakatha. Or into yakhe. Awubute makhelwane, makhelwane uphethe kwaNkulunkulu uphethe kwakho. Oh haleluya. Mayelana netipho angithandi ukuthi ningati. Amen. Ngifuna ke ngifuna ukunikhomba lokho bese siyathandaza ngifuna ukudonsa kakhulu. Buya buya make I'm sure ukuthi manje so right. Awuniki mic. I'm sure it's all right. Ungifundzele uqale from verse 2. Hallelujah. Amen. Niyati ukuthi Niyati ukuthi nisengakakholwa nedukiselwa etithixweni letatitimuku. Nedukiselwa etithixweni nibhizi nilandzela sipho naze nayoguqa la ngakamele niguqe khona niguqiswa yini sipho. Hawu banikhona makholwa. Amen. Ngicela ukuthi uyibambe nethi lapho ne. Sigijime siku Deuteronomy. Deuteronomy chapter 13. Akhona emakholwa. Amen. Hallelujah. Kancane kancane lokushumayela ngaleswati kuyeda kancane kancane ba one day bazalwa ngeke ngimdzinge encumana. One day is one day. Deuteronomy 13 make ufunze from verse 1. Funze to relax. Nangabe umprofethi Umlophiwe loyo ne? nome umphuphi wemaphupho aqhamuka emkhathini wenu bese umemetela sibonakaliso nome sibona simangaliso kini. Nangabe lesibonakaliso nome lesimangaliso lakhulume ngaso sesenteka bese uthi asilandzele labanye bonkulunkulu leningazange senibati sikhonte bona. Ningaqali niwalalele emavi alowo mprofethi nome lowo mphuphi wemaphupho. Simakadze Nkulunkulu wenu uyanivivinya kutsi atfole kahle kutsi niyamtsandza yini Simakadze Nkulunkulu wenu ngayo yonkhe inhlitiyo yenu nangawo wonkhe umphefumulo wenu. Niyawulandzela yena Simakadze Nkulunkulu wenu, nimesabe, nigcine imiyalo yakhe, nilalele nelivi lakhe. Niyawukhonta yena ninamathele kuye. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kuthiwa lana bazalwane nangabe kuba khona umuntu oprofethako nangabe kuba khona umuntu lobona imibono blind lophupha amaphupho kakhulu loma lo lo wenta tintfo tinthuse lana ne bese lo muntu anti ni ubuyele make lapho ubuyele lapha First Corinthians amen bese lo muntu uniholela ekuthenini nikhonte emadloti bese lo muntu uniholela ekuthenini nente tintfo letiphambene nelivi laNkulunkulu ne kuthiwa lowo muntu loyo uthi uNkulunkulu yes lesipho sami ne kodwa akasiwami yena uthi ngimvumele ukuthi aniprofethe akhulume wonke lo dodi loyo ngoba bengifuna kunibona ukuthi ningithanda mbamba yini bengifuna kunibona kokuthi uma lo muntu anidukisa niyosho yini nithi hayi bona uyaprofetha mara Jesu namanga or nibesele nithi prophesy papa so njalo uNkulunkulu uthi the moment you understand ngoba ama-American bazalwana ayaprofetha ne abekho abantu yeah labantu laba bayaprofetha ama-American mara ama-American athanda imali um-American akukuprofetha sizethu athi ngikubona ukuthola umsebenzi ukubona ujikane yeyi akutshela akutshele nokuthi watalwa nini wakhula kanjani akutshele yonke into makaqedza athi uthi uNkulunkulu unikela nga-100,000 kumele bese uyamuva ukuthi abona ke lokho usuyadishela umprofetha sonemanga yes kona ngiyakuva uyadibeka betindzaba mara lokhu senemanga ngoba bathanda yini imali yeah kwala umuntu ayinceku lenkulu ukuthi ngiyahlonipha mina inceku kunenceku lenye bazalwane hey shanga Holy Spirit blind ne shayi healing yase America nethi ithandzani imali bese bafaka ke moya engqwele entweni yabo kunebantu naseAfrika labathanda imithi labathanda tiwasho labathanda tindumba labathanda imikhuba netinto lelibheke eceleni yalasela labaprofethako labakushaya ubuyive lento yakhe mara inqube vanga ngaloko ukuthi akafuni ukuhlukana netintfo uthi ke uNkulunkulu umbheke loyo muntu ngoba lo muntu loyo ngimphile wona sipho mara soyakudukisa asibuyele lapha ku 1 Corinthians ngisengakakholwa. Sambe mama. Amen. Ngicela verse 1. 2. Niyati kutsi nisengakakholwa Yeah. nedukiselwa etithicweni letatitimungulu. Yeah. Ngako-ke ngitsandza kutsi nati kutsi kute umuntfu lokhuluma ngamoya waNkulunkulu longatsi Jesu akacalekiswe. Lithi iBhayibheli akekho umuntu ne lokhuluma ngamoya waNkulunkulu longathi Jesu akaqalekiswe. Lelesingisi lithi let Jesus be accursed. Now let me show you what it means ne. Akekho bazalwane umuntu lokhuluma ngamoya waNkulunkulu ne. Hallelujah. Longajika number 1 ayoguqa emadlotini abathini ukhuluma ngamoya waNkulunkulu. Akekho umfundisi ngiveni bantwana basekhaya. Akekho umfundisi lothi yena inqeku yaNkulunkulu lesaba uNkulunkulu longajika athi hey man hey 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 sister awungivakashele ne. Mara inqeku yaNkulunkulu akekho. Aka exist loyo mfundisi. Amen. Akekho umfundisi lokhuluma ngamoya kaNkulunkulu longadla imali yonke yelibandla kube nganikelisa mina ngithi siyafulela lapha emva kwaloko ngiyicethe phu imali. Mara ngibe ngithi ngiyinceku yaNkulunkulu. Akekho. So before usiprofetha asilungise lempilo. Mara niyangiva na? Niyangiva na? Before usiprofetha asente njani? Asilungise impilo. Akekho umuntu longathela Kristu ngelihlazo abakhuluma ngemoya kaNkulunkulu. Aka exist loyo muntu. Ni understand? Amen. Baze basabe makwami bobaba bamamadvodzeni kuniletha la sontweni ngoba sebavile ngami. Ningashayi ngathi anati. Kusho nina Mose nithi hey khona kuyashumayela mara ngiyakhuthola. Mase nibahleba labafundisi. Nethi uyiqedzile worship team. Futhi banifuthela ngisho bona. Ungeta la dapha uqhoma uthi mina ngiyokhohliswa kuleya khwishinga leya kaDlamini ngeke mina bese mina ngithi fafa into yami mawufika lana ungasabi uhleke lide yagangwa la ngaphandle mara niyangizwa na kanti mawuncika uNkulunkulu mbamba labo make kumele ukuthi bathole i safety la kuwe labo sisi kumele bathole i safety la kuwe. You have to be a safe man of God ngoba kunabo sisi labakhulile laba nabantwana laba nabo 17 laba nabantwana laba nabo 21 thola sekamsabela umntwana ngokuthi yelo komfundisi lokho kona kuyaprofetha but hleleni lelabandla make ngihlaliswe ukuthi khona kuyaprofetha mara kwesikhathi. Oh haleluya. Thiwa ke la akekho umuntu lonjalo lobuya kuNkulunkulu. Nayiva le ndzaba bazalwane. Akekho nje umfundisi lobuya kuNkulunkulu ongathatha umfati wesibili akekho aka exist. The moment athatha sithembu baleka. So ngenwe ngisathane labanye baqala kahle ngisho. Nami ungiva ngikhuluma so nje ngingaqala kahle. Bese uyazibuza ukuthi mfundisi ngoba nako tintombi tiningi why bongashadi. Bolindzeni uzuganga nje imilutho lutho wonke. Uyakunasela? Yeah. Ngithulelele. Hallelujah. Angishumayeli ne bazalwane. Le ntshumayelo ayingeni. Hayi asivaleni. Hallelujah. Amen. Hayi awufundzele verse sivale ngaye. Buka mina sengikuphi. Ngifundele verse 3. Ngakho-ke ngithanda ukuthi nati ukuthi Yeah. kude umuntfu lokhuluma ngamoya waNkulunkulu longathi Jesu akacalekiswe futhi kude umuntfu longathi Jesu uyinkosi ngaphandle kwemuntfu lonamoya longcwele. Bese ke bazalwane kunana igenge yokugcina lengifuna kuvala ngayo. Uthi Paula ne uthi number 1 akekho umuntu lokhuluma ngamoya kaNkuluNkulu longathela uNkulunkulu ngelihlazo wenda ngendlela lakhuluma ngayo or ngendlela laphila ngayo. And lokho akusho ukuthi asiwente emaphutha, akusho ukuthi asiwele etintweni. Ngishilo mina ngathi umfundisi mbamba, umzalwane mbamba wawela esonweni akakhona ukuoperate. Lomunye uthi inquma yena mara niyangizwa bazalwane. Lomunye uhlalisa yena phasi akahlaliswa phasi athi hayi mina ngicela kuhlala phasi khona lengisakulungisa. You understand? Kanti uyihati kokuthi hayi ngiphunyukelwe. Ithi ngilungise lo muntu lo unjani uhamba nankulu. Nkulu, hayi nje ngokuthi udlusule umlomo bese ubuyela uthi uyiqwele baba. Bese unesibindi wena. Uyiqwele. Vele userious wena. Yeah. Uyiqwele baba. Ubuya baby date. Uyiqwele. Emakhwapheni. Uyiqwele baba. Aw amen. Uyazi ukuthi udleni before uzalane. Umuntu la angayifuni. Mina wayihlafuna ngekhanda. Fika la uyiqwele baba. Bese mthi bazalwane yibani serious. uNkulunkulu uyahamba hamba ngaloye udlala ngathi. Now angeke ukwente lokho uma usaba uNkulunkulu angisho. Uyohlehlela emuva. Sikoze ngiside kugangekile. Right? Hayi ukuthi zama kushumayela ngalomthetho bazalwane. I'm telling you ukuthi asisobo superman ne? We all make mistakes. You understand? We have all fallen into certain things. Mara kuyaphenduka phela abantu basekhaya. Kuyaphenduka kuyaxoliswa baba I'm sorry. You understand? Wena nje sohleli nje. Sonqabelekile nje. Sekumnanzi nje kuwe. Ninjalo nje lana microphone niyayifuna. Aw haleluya. Awuthinte makhelwane makhelwane tinqume. Hayi akamele unqunywe tinte njani? Tinqume tihlalise phansi. Tikhute nje baba kunika imic hayi mina. Kwenze njani ndiyamoyika uYehova. I know my life. Akusho niyayazi umlona lo yazi impilo yakhe angisho. I know my life. Hawu mzalwane wahlehlela emuva mfundisi ngisalu. Yazi ngichazwe ngomnye umntanami ngithi mina hayi ngifuna ukuthi uparticipate wathi mfundisi hayi hayi. Hallelujah. Ngabona ngibuka kabi. Asimaxoxa athi mfundisi please. Ngathi mina hayi uyati. Uyati. Uyati ukuthi wendani. You understand? Uyazi ukuthi yabona mina makungimi khona. Ithi nginibuze bazalwane. Sibinde singaka usithathaphi? Sokwenza izinto eziphambene naNkulunkulu. Usenze vele ukhululeke. Phinde ubuye ume la. You understand? We need to repent. We need to fear God. But I want to share something. Amen. Bese kuthiwa kunalaba lo verse okugcina lasifunza kilo ne. Kuthiwa actually read for me. Amen. Futhi kude umuntu longathi Jesu uyinkosi ngaphandle kwemuntu lonamoya longcwele. Hayi bazalwane. Nawe ithi nginiside bazalwane ne. Hallelujah. Kuthiwa akekho umuntu longathi Jesu uyinkosi. Akunaza ukuthi usonthaphi ne? Akunaza ukuthi ungubani. Ufuna ukukhombisa something. Akekho umuntu longathi Jesu uyinkosi kuleyo moment kungakagibeli moya engqwele lathi kwakhe. Noma lo muntu lo ngaba ngumthakathi lomkhulu kangakanani ne? Mara waguqa wathi Jesu uyinkosi. At that moment kusuke kusebenza bani? Moya loyingqwele. But lokho akusho ukuthi lo muntu lona day and night uphila namoya loyingqwele. Asesithi wena i lifestyle oyiphila kwayikho right ne? Usalungisa. Aya sisho njalo. Asithi usalungisa ne? But akekho ekhaya kini uNkulunkulu langamsebenzisa ngaphandle kwakho. Wena usengabi right mara kubantu langabasebenzisa uNkulunkulu ekhaya kini nguwe. Ugula umntwana ekhaya. Babathe bambhunyisela kungenteki lutho. Bese moya ingqwele athi mbeke izandla. Ufike uthi in the name of Jesus aphole lo muntu. Lithi iBhayibheli kusuke kuNkulunkulu. But nawe fix impilo yakho. At that time kusuke kunguye uNkulunkulu. Yes. Mara kusho ukuthi wena naNkulunkulu senibochombi. It just means ukuthi uNkulunkulu ukubolekile ngaleso sikhathi. Bekadzinga ivesele. Njengembongolo yaBhalamu. Layiboleka uNkulunkulu yakhuluma. Ya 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 yakhutha ingqeko yabuyela yaba imbongolo. So unga sometimes ungakhuluma tintfo letinkulu la mara ubuyele ebumbongolweni bakho. Yes. Ithi iBhayibheli ngaphandle sinetinja nebathakathi ne? Ungakhuluma lana sigadze ukuthi utokhongotha ungakhongothi. Ukhulume tithombamba sisitakala. Simangale mase sibuyele ekhaya kini sithi siyokuvusela siyobonga ukuthi maye wasibusisa sithole uyakhongotha ekhaya. Sobuyele uyinja. And I mean, I love it. Ngoba labantu labahlala nani lemakhaya yibo labanatiko ukuthi nikholwa mbamba noma nidlala ngathi. Ungetha la ungumntala uthi mina bazalwane mina Jesu inkosi ne? Mina Jesu inkosi ngoba abantu bakubhekile. Mina ngiyamthanda Jesu kubantwana. Sekuhlakaniphile futhi lokho. Ngakubonisa primary kukubhekile ukuthi ayi makudlala ngathi baye. Makungimakethe bakangayekele. Bakwati. So kuyenteka make khoza uNkulunkulu amboleke umuntu. Aniqaka umuntu. Ya, umuntu angasuka lapha etshwaleni bazalwane, ungamcrame umuntu. Umuntu angasuka lapha etshwaleni ethatha ukukhafula into la level kuJehova. Emva kwalokho abuyele etshwaleni. Kuthiwa ke bese nina nenza njani? Nina kumele nibuke ukuthi yabona uNkulunkulu umsebentisile lo mzalwane ne? Mara lifestyle is still akusiya kaSathana akusiya uNkulunkulu. But yena umsebenzise. Ungabi ke mzalwane, ngilomzalwana lobolekwa ngumoya ingcwele. Makadzinga umuntu aprofetha ngaye asebenzise wena. Mara wena lesipha sikuguquli. Mara yena uyakhona ukuthi akugibele ushumayele ekhaya abantu besikole. Mara wena usale unje uthi Paula mangingabi ngilolo othi masekakhulumile ngibafake ezulwini bese mina ngiyasala. Siphakama sibe ngenyawo. Stand on our feet. Ungabi ngilolo sitha abantu kanti nawe awasitakali. Ha mara Nkosi angisitha aqale ngami Jehova. Awu amen. Ngingabi ngilona sitako kanti nami angasitha. Niyangichaza abanye benu niyarekhoda uyolalela kahle ukuthethisa kahle so you-one ufake ama earphone. Uze kwasithethisa komfundisi yazi bengikuve ethendeni mara nje ngikuva mbamba. Yangithethisa. You understand? Ngiyakula kushumayela ufone uthi it's over. Ngizomshumayela ke la. Ngifuna kushumayela kuphele bungani. Bathi hey mase saya ngapha. Ngiyile le ndawo le ngale efabantu. Or sakuphi kuphi uthi hayi angisayi mina. Mina sengisitakele. Sengisitakele. Yeah, ungisitile Jehova. Insindiso bazalwane ngile lele guqula baba moya engcwele uqala ngawe. Akakunika amandla ukuthi usite abanye wena angakakusidi. Uqala ngawe akuguqule. Ngifuna ukuthi sithandaze. Siye phambi kwaNkulunkulu lona lwathi Nkosi qala ngami ayiqale kimi imvuselelo. Ayiqale kimi. Mangingabi ngilo ashara abantu ezulwini. Ha. Ithi ngitshele story bese siyathandaza nxesini. 2004 ngibuya fasting eAtteridgeville. Mangibuye ekhaya ngibuya ngasemandleni. Mangifika le ngoma leya lethi ngiyakuthanda moya ingcwele isafika angakayihlabeli Benjamin Dube. Mangifika lapha ngiqeda ukuyiva ngive ePitori ingichazile mangifika kwaNdebele ngifike ngithi ngiyakuthanda moya ingcwele. Ifika wena ingoma. Yabendane ngibuya na fasting 7 days wonke ngonzile. Ngabona ngabe true story ngabona mina lo mnye sandiza so washada lo sisi. Wandiza from HL. Kanti bekangitshele ngalomunye ukuthi mina mangu fasting ngibathandazela. Khona lo thandaze ngetilimi. Ma wamhleba wathi mfundisi uyakukopela. Wathi ukopela wena. Ngalotho abo sister niyazazi abantu besifazane ukuthi niyahlebana nje. Wahleba lo mngane wakho wathi uyakukopela. Ne? Mangifika mina ngithi ngiyakuthanda moyingcwele waqala ngaye moyingcwele lo lothe lo mnyakopo. Wathandaza ngabathandazi. Ingwavele konakala nje enkonzweni. Mara angiyukhohlwa bazalwane bami. Angiyukhohlwa kwakukhona brother. Ngoba nami wangishaya moyingcwele wangena phansi ematafula. Kwasala lomunye bekasashara. Yeye wasashara umzalwane. Ngiyamkhumbula nje kalokuthi ngilezi bese nje izinto esibhema bhema, ane? Mara bekabe kamthanda Jesu so yatimisela. Hayi wayenta inkonzo ye-ushering umzalwane. Wasashara sonke wasibeka kahle phansi singalimali. Ungabi ke ngilomzalwane lo ashara abanye ezulwini. Bese usale wena. Njengalo brother lo was ashara nga 2004. Angiyumkhohlwa. Yasikhumbula lesithombe sakhe namhlanje. Abhiza sashaya. Thina sibanjwe amandla kamoya. Singekho worried, sazi ukuthi nje mangiwa nje yonke ingcingo. Ayi-one. Ungazithola ukuthi so umndeni wakho wonke uashara wonke uzoyongena ekhaya. Baba sebakufuna ekhaya bangakutholi. Ngoba wena wabanika livangeli imbamba mara wena wadlala. Wena waya la usebentela khona. Asikhuleke. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Siyakubonga, siyakubonga Nkosi Jesu. Hallelujah. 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 Siyakubonga. Everybody lift up your voice. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyakubonga. Oh, yeah. Hallelujah. Hallelujah. Siyakubonga. Jesu. Asimemetele kwakhe. Hallelujah. Hallelujah. Siyakubonga Jesu. Siyakubonga. Lona loyo yaphambi kwaNkulunkulu. Nkosi, sita mina. Sita mina ngihambe namoya ingcwele Baba. Ngingahambi nefaith. Sita mina ngingahambi ngesipho sami, ngihambe ngesipho sakho Nkosi. Angifuni ukuba gifted, ngifuna ukuthi kube nguwe lo gifted. Angifuni ukuthola lidumo ngalesipho sami. Angifuni ukuthola lidumo ngalokushumayela kwami, ngalokudumisa kwami, ngalokuprofetha kwami. Ngifuna lidumo liye kuwe. Come on, begin to pray. Baba, siza kuwe namhlanje. Egameni lika Jesu. Baba, siyathandaza ukuthi site ukuthi lesipho sivumelane nalempilo. Lesipho asivumelane nalempilo. Egameni lika Jesu. Sithe Jehova. Siyayithoba phambi kwakho. Asifuni ukuba ngilaba gifted. Kanti Inkosi, impilo yethu ayi-approve, amazulu akayi-approve. Baba, siyafisa ukuthi let the gift you have given us submit to the power of the Holy Spirit. Let the gift you have